Ой, Герка. Жлаб, жлаб. С днем рождения. Привет. Сегодня с тобой прощаемся. Мы будем скучать. Мы будем скучать. Честно, үйге келдім, бір жылап алдым, уже көзіміз кетті. Снен тағы бояумен бастым. Короче, кірпігім дайын емес, нарушен кірпігім страшным болды, андай цельный. Тырнағым өз кеткен, көйлек ертеңге табылған жоқ. Вообще не хочу праздновать завтра день рождения, ничего не придумала. Вообще какая-то неорганизованность у меня. И көңілкем болмай тұр. Еще таксимен барып. Келгенде ұқтап келдім, вообще настроением жоқ. Честно. Сондай состояние болады. Сегодня у меня день рождения, бүгін маған 22. Көзім қатты, бетім бәрі ісіп тұр. Кеше түнге дейін ұйықтамадым. Оның сообщенияларды қарадым, ответ бердім. Отырдым. Енді жерге кіре қалқапты. Енді вообще ұйқым қалған жоқ, бетім ісіп жатыр.